Kanang chismosa ka. Hilabtanon. Ug suyaon pa jud ka. Unsa man na, ha? Kuan kanang collect them all? Oh my, kulay. Tanang batasan imong gisaw. Ginoo ko na unsa naman na. Naapay uban? Di na gani gwapa. Chismosa pa jud. Grabe gid ning panahon. Bisag og sawayonon kaayo. Mao pa jud ang kusog manghilabot. Usahay makahuna-huna na lang ko. What if magpahula na lang ko sa mga chismosa kay wala pa gani mahitabo? Gitang na nila. Oh, tanawa. Mao ka mo, sige padayon mong marites, padayon mong chismis kay para nga matagdaan sa kadugayan makakwarta mo kay daghang magpahula. Ako ani murag mo apil ko sa pagkamarites siguro.